kambing tiga ekor. Satu hari bagini, ada kambing tiga ekor. Satu kacil, satu sedang, deng satu lai basar skali. Dong tiga mau pi cari makanang sadap di sabala jambatang. Mar ada raksasa di bawa jambatang. Kambing kacil lewat di jambatang kamuka. Raksasa bataria, "Sapa lewat di beta pung jambatang, beta makang dia e." Kambing kacil bilang, "Raksasa, beta talalu kacil. Tunggu beta pung kaka yang basar dari balakang jua." Kambing kacil lari ka sabala jambatang. Kambing sedang lewat di jambatang. Raksasa bataria, "Sapa lewat di beta pung jambatang, beta makang dia e." Kambing sedang bilang, "Raksasa, beta talalu kacil. Tunggu beta pung kaka yang basar dari balakang jua." Kambing sedang lari di sabala jambatang. Kambing basar lewat di jambatang. Raksasa bataria, "Sapa lewat di beta pung jambatang, beta makang dia e." Pas raksasa mo tangkap kambing basar, kambing basar mulai tola raksasa masu ka dalang kali. Kambing tiga ekor tu sanang paskali karna raksasa tu seng bale lai. Dong tiga makang rumpu sadap sampe dong tiga kanyang.